Kaulâ bi' sampèyan, sapangkat kaulâ bi' sampèyan neng zaman samangkèn. Ghâjâ' en-maènan, ghâjâ' paloppa. Ghâjâ' fitnah, ghâjâ' gangguan akhlak bân aghâma. Jhâ' sampè' ka pasar, jhâ' sampè' ka Bhângkalan. Ghân neng tanana la bâdâ fitnah. Èkantongè. Fitnah gangguan sè maloppa bhâjâng, sè masengka dzikir, nèka kabbhi. Kecuali orèng sè lakar ghellâ' èparèngè petunjuk bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èssè aghâma, èssè wirid, èssè dzikir. Empa' bâkto saarè samalem. Sènga' mon bisa neng empa' nèka jhâ' en-maènan. Napa polè maksiat? Empa', sala omor la dâ'-pandâ' nga' ka'ènto, ibadah rang-korang, bhâdhân loppa kaulâ bi' sampèyan, torè sètan-bhunten empa'. Napa? Para' maghrib, para' sobbhu. Marè sobbhu sampè' mattowarè, marè maghrib sampè' isya. Empa'. Sampèyan mon empa' nèka lo' alako maksiat, bahkan èssèna dzikir wirid, sampèyan lanjhâng omor mangkèn. Omor sampèyan makè pandâ', arè kan bânnya'. Anapa? Karna ibadah neng empa' bâkto ka'ènto jâ-rajâ ghânjhârân. Tuh, nomer dua, dâri sobbhu, jâgâ jhâ' sampè' mattowarè. Jâgâ jhâ' sampè' mattowarè. Ka'issa, apa, Bu? Tu omor rezeki keluar. Kalambhi, pèssè, dhâ'ârân, lagghu bâdâ petugas. Petugas sè malaèkat ka'ènto biyasana maos napa? Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Mangkana dzikir ka'ènto 100, èkajhebbhâr rejekkè ghi' lagghu. Arè sobbhu sabellunna mattowarè. Mon cè' ngantok jhâ' tèdung, Pa'. Aodu' tèdung toju' malè sampèyan andi' odu'. Nèka dâri kèra-kèra, dâri pentingnga orèng lo' tèdung, è antarana sobbhu sampè' jhâ' ta' mattowarè, sampè' para ulama, para kèyaè nganjurraghi, sè cè' ngantoghâ aodu' tèdung toju'. Karna orèng tèdung toju' lo' bhâtal, orèng sè aodu' kèto lebbi jembhâr rejekkèna tèmbhâng bi' orèng sè lo' andi' odu'. Nèka du'man rejekkè. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Mon pas sampè' bhâjâng duha, Pa', bânnè kèng mattowarè." Èngghi. Nambâ sakejjhâ' 15 mennit. Bârâmpa duha dâ' ka mattowarè? Rubu', saparapat mennit. Mattowarè, pas tamba saparapat, bhâi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon pas dzikir marè sobbhu sampè' bâkto duha, marè mattowarè nambâi 15 mennit, bhâi." Nèka sampèyan andi' ghânjhârân hajji bân umroh samporna. Bân arè hajji, bân arè umroh. Orèng bâri' la ghunong napa? Para' marè sobbhu sampè' duha lo' tè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi kalabân secara langsung pamator ngèrèng papangghiyân ghi-lèngghi sakejjhâ' ka'dinto ghâbây paèmodhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kadhi ponapa nè'mat sè sanget agung dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè kenceng kaloppaèn sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sebagai manossa sè èpaodi' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem kaodi'ân dhunnya ka'dinto. Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi kaulâ bi' sampèyan sebagai makhluk apes, Pa'. Apes è bâkto pegghel, apes è bâkto fakir, apes è bâkto sakè', apes è bâkto ujian bân musibah bân samacemma. Saèstona manabi èbâlik, ka'dinto sadhâjâ nè'mat dâ' ka manossa sè odi' neng dhunnya. Karna pa-napa, para rabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyata'aghi, mon manossa nyaman malolo, soghi malolo, sukses malolo, mostè bangsat. "Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna." Allah la adhâbu neng Qur'an, "Manossa jiyâ mon bi' engko' èpasoghi terros, èpabhunga terros, èpatekka hajhât kabbhi, mostè bangsat." Ongghuwân. Sanè kèr-pèkkèr, sè jâ-rajâ alako ma'siyat, ta' rèng orèng-orèng sè ghi-soghi, sè sukses nèka. Mangkana dhâbuna para ulama, Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây odi' dhunnya kènto kaulâ bi' sampèyan èsapa bi' Pangèran. Malè enga' kaulâ bi' sampèyan, èsapa bi' fakir, èsapa bi' sakè', èsapa bi' karowadhân, èsapa bi' parkara-parkara è dhunnya ka'dinto. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây dhunnya kènto lo' kèra soghi kabbhi. Nè'mat bân kabellâsan saèstona dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo' èghâbây dhunnya kènto kodhu sukses kabbhi. Nè'mat bân kabellâsan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ulama adhâbuwâghi, manossa kènto dâlem èbâdhi bi' Pangèran la ampon ahad, napa, Pangèran la ampon terro nyapa. Coba. Manossa kènto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' èpapadâ bi' malaèkat. Èparèngè nafsu. Terro ama'siyat, terro nèka, terro ngèco', terro malanggar kabbhi. Nèka nafsu nèka bi' Allah èsabâ' neng bhâdhân kaulâ bi' sampèyan. Saèstona Allah nyapa dâ' kaulâ bi' sampèyan, manossa kakè bâdâ neng dhunnya andi' panyakèt sè nyerrep ka dârâ dhâghingnga kakè. Terro pèssè, terro azina, terro mabu'. Nèka nafso neng bhâdhân akompol bi' dârâ dhâghing kaulâ bi' sampèyan. Manossa sè sadar onèng, arèng kaulâ bisa bârâs kecuali kalabân partolongan Allah. Dâ' mastè bârâs, kabbhi manossa terro soghi. Ya, kabbhi nyerrep dâ' dârâ dhâghing kaulâ bi' sampèyan, bân arè otek pèssè, pèssè, pèssè. Anèka sistem dhâbuna ulama, kèng malè tao bâ'eng andi' panyakèt odi' neng dhunnya, terro soghi, terro sennengnga, poko' lo' ollè soghi, lo' perduli bârâ tangghâ dâ' remma. Anèka panyakèt. La lèbât panyakèt kèto mon kaulâ bi' sampèyan ghi' èangkès bi' Pangèran, ya Allah, andi' nafso cè' rajâna è bhâdhân. Bân malem terro mabu', bân malem terro azina, bân malem terro maksiat, bân malem sengka abhâjâng. Kènto mon teppa' dâ' orèng sè èangkès bi' Pangèran, sadar, "Ya Allah, nyo'on tolong, adâ' polè kecuali bimbingan bân petunjuk dâ' ka ajunan." Nèka bellessa Pangèran. Dimangkana orèng sè bhâghus, sajân terro amaksiat, sajân khoso' dâ' ka Allah. Bânnè pas yu'-mayu' ngajhâk kanca bânnè. Santola maksiat yu'-mayu' ngajhâk kanca, bhunten. Nèka orèng sè lakar la bhâghus èberri' partolongan bi' Allah, sajân terro maksiat, sajân ngerrem è kamar. Adu'a ka Pangèran, "Ya Allah, lo' kellar kaulâ, Pangèran. Mon bânnè ajunan sè ngosok maksiat neng atè kaulâ." Nèka saèstona sabâ' odi' dhunnya kènto. Di Allah Subhanahu wa Ta'ala cokop bellas. Polè jhughân ètampèn bi' Pangèran. Ngala' embu sala la andi' nafso, ghi' bâdâ sètan sè cangan. Sètan laènan bi' kaulâ bi' sampèyan. Sètan kènto lo' èpangatèla' kaulâ bi' sampèyan. Sètan ngatèla' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Ghâjâ' marèngès. Sèra onèng lèbât èlongnga sampèyan nèka sètan maso'. Tapè ngadzikkèra wirid langghâr, tapè èlong sè maso' sètan, la takabbur rèya, sombong. "Inna syaitana la yajri min ibni Adam majariyad dam." Sètan nèka mon kadhi maso' dâ' kaulâ bi' sampèyan, nyerrot dâ' kora' nèka. Kabbhi tanangnga roba sètan, sokona roba sètan, atèna cap sètan, makè teppa' ngabhâjâng. Atèna teppa' bhâjâng enga' ka mabu', teppa' bhâjâng enga' ka azina, teppa' bhâjâng enga' orèng binè' abângkang. Sètan mon la nèka kaulâ duwâ' kènto, nafso bân sètan saèstona bi' Pangèran èsabâ' neng manossa, malè manossa bânnè sajân maksiat, sajân adu'a ka Pangèran. Ya Allah, andi' nafso sè ta' bisa leppas kaulâ dâri nafso kecuali partolongan ajunan. Ta' bisa, Pangèran. Ya Allah, kaulâ andi' moso ta' èkatèla', sètan. Kaulâ ta' bisa salamet kecuali kalabân partolongan Panjhennengngan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah pagghun ghi' maburu. Nèka sè èmaksod, mangkana ngèrèng kaulâ bi' sampèyan odi' neng dhunnya enga' ka'dinto. Karna Abu Darda, sèttong riwayat, adhâbuwâghin kènto bârisan, mungkin hadis, bârisan adhâbuwâghin dhâbuna Imam Hasan Basri. "Laula tsalats fi ibni Adam, lama ta'ta'a ra'sahu abadan." Jhâ' sakèng adâ' tello' neng dâlem na' poto Adam kènto, na' poto Adam nèka sombong bân takabbur. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi otabâ dhâbuna Imam Hasan Basri kènto? "Al-faqru wal maradu wal maut." Tello'. Fakir, sakè', matè. Fakir, mèskèn. Nèka sadhâjâ, Pak. Sè soghi bahkan kadhâng tos bâkto lo' andi' pès. Mostè bi' Pangèran. Kènto sè sèttong teppa'na lo' pasukses, Allah nyapa. Nyapa dâ' kaulâ bi' sampèyan, kakè soghi, sè tèbi ko' bangkrut. Apa nangès ka sèngko', apa nangès dâ' kebbus? Apa mènta'a ka sèngko', apa mènta'a dâ' padâ manossana? Nèka saèstona hakèkatta Allah aparèng fakir dâ' ka manossa. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan mangkana bâca sejarah para ulama, Pak. Kaulâ bi' sampèyan samangkèn ghi' man-nyaman. Orèng Imam Malik, Imam Malik dhân lo' andi' pèssè èorot osok romana èjhuwâl, Pak. Imam Malik ibn Anas. Imam Malik ibn Anas. Pamimpin ulama neng Madinah. Mon maca hadis, sadhâjâ neng-enneng. Mon maca hadis, akalambhiyân. Mon maca hadis, sadhâjâ rondu'. Malik ibn Dinar, onèng sampèyan ekonomina. Mon teppa'na lo' andi' pèssè, osok èorot, èjhuwâl ka pasar. Èngghi cè' osok ulama, èbelli 1 juta, 2 juta bi' orèng. Allahumma shalli ala. Osok Imam Malik sabbhân malem, nèngghu Imam Malik bhâjâng tangè malem mawirid dzikir. Imam Malik, para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Oh, coba para sahabat, napa? Para sahabat, padâ lakè' binè', laènan bi' lèr ghunong ghi, Pak. Sè binè' bân lakèna mangkat, ètabâng ka pasar, Ka', jhâ' sampè' ngala' pèssè haram. Dinah engko' jhâ' ngajhâ' lapar, tèmbhâng jhâ' ngajhâ' apoy paghi' neng akhèrat. Ana' kakè bi' sèngko' jhâ' pakènè pèssè haram. Jhâ' ma' saporana, Ka'. Nèka rèng binè' lambâ'. Lalu sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, onèng Sayyidina Umar, toman kalènjhârân neng kampong. Èngghi. Ngaterra rèng binè' ngella' kakanan è adâ'na napa, è adâ'na compo'. Lalu sanget tèngghu ternyata takerjhât Sayyidina Umar. Napa sè èkella', Pak? Bâto. Bâlikèr. Oh, sampèyan mè' pas ngella' bâto bâlikèr. Kèng ana' malè neng-enneng, kè. Ana' malè neng-enneng. Tarètan, ana' kalaparan kabbhi. Kèng kaulâ wa la adâ' sè èkakan. Molar Sayyidina Umar. Apa lo' dâpa' sombhângnga pamimpin sè anyama Umar ibn Khattab ka kakè? Adhu, lo' onèng, ta' onèng sè mator. Adâ' dâpa' kaulâ pan-bârâmpan bulân nèka kalaparan. Nah, Umar palèman, ngosong ghândhum kalabân abâng dhibi'. Ngosong bherrâs dâ' kembu' ghellâ'. Nèka ta' tasalèp, bhântowan dâri pamarènta tasalèp, kaloppèn orèng sèttong. Sayyidina Umar, ya, ngosong bherrâs. Sèttong sahabat nabâng, "Torè Sayyidina Umar, kaulâ sè ngosonga." Pas Sayyidina Umar duka, "Demi Allah, kakè paghi' endâ' abhilâ sèngko' mon pas ternyata èpèkol kakè dâ' kassa'. Sementara engko' sè wajib." Bân bisa mator ka Pangèran, "Umar, lo' èpèkol dhibi' dâ' ka ra'yat sè kalaparan." Nèka presiden lambâ'. Bânnè kalèbun nèka. Presiden mèkol terros ngatèla' ra'yadda ngalkal bâlikèr bi' bâto kèng polana wa quwwah dâ' ka ana' poto. Nèka para ulama, para sahabat lambâ'. Mangkana ngèto hikmat sèstona kaulâ bi' sampèyan èpafakir. Mon kaulâ bi' sampèyan soghi terros bangsat mangkèn. Bisa jadi lo' abhâjâng, bisa jadi mabuk, nangghâ orkes bân samacem. Mangkana ngèrèng abâli polè kaulâ bi' sampèyan fakir, jhâ' on ghânjhârân dâ' Pangèran. Makè èngghi sè aberri' pèssè kaulâ bi' sampèyan, tapang lo' andi', ta' kèkèk mon lo' èpaandi' bi' Pangèran, pagghun lo' andi', Pak. Rang-morèng dâ' ka Allah, rang-morèng dâ' Allah, sala pèssèna lo' èkollè, dhusana bâdâ. Torè, abâli ka Pangèran mon tepang lo' andi'. Ya Allah, jhâ' kaulâ samangkèn lo' andi' dhunnya. Jhâ' napa, jhâ' ghântè'èn ghânjhârân paghi' neng akhèrat. Ghântè'èn pangkat paghi' neng akhèrat. Nèka tepang fakir. Polè jhughân wal marad, sakè' polè, Pak, sakè'. Nèka sapa'an dâri Pangèran. Orèng mon tepang sakè', tepang ruwet bi' panyakèt bân samacemma. Bilâ sè adzikir dâ' Allah mon tepang lo' èpasakè'. Tepang sehat kaulâ bi' sampèyan. Èngghi. Lo' èghârâs, nèka samangkèn. Jhâ' ka orèng kaulâ samangkèn. Nèka ècandi' panyakèt bettès kaulâ, nyok-nyok bettès nèka mon kalè tèdâ'. Lambâ', kamma lambâ' mèlo enga' dâ' nè'mat bettès, Pak. Kan samangkèn baru èkèngèng, cè' èkèngèng ongghu, nè'mat ongghu sampèyan sè ka'-berka', jhâ' ka'-berka' korkes, ghi. Jhâ' ka'-berka' ka ma'siyat, èman. Samangkèn sanlebâ dâ' kènto baru èghârâs. Al-marad. Para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, lambâ' kaulâ enga' carètana Sayyidina Abdullah bin Zubair. Èngghi. Entar dâ' ka sèttong kennengngan è Irak, ngèbâ pottrana duwâ', omor 3 taon, 4 taon. Nèngghu jhârânna rajâ. Ternyata duwâ' kènto pottrana kettè' jhârân matè kabbhi duwâ'. Duwâ' ana' teppa' bur-lebur tengghân 3 taon, 4 taon. Marè kènto èteppa'è panyakèt sokona sampè' bi' dokter èpotos kodhu èketthok. Maka Abdullah bin Zubair dhâbu, "Ketthok tepang bhâjâng, kowe. Èberri'na obat bius lo' endâ', enjâ' tako' bâdâ bhârâng mabuk maso' ka tang bhâdhân." Engko' èbius dâ' remma ta' endâ'. Adi bhârâng mon èbius kènto kan bâdâ bhârâng mabuk maso', èoperasi kan èbius, èpèlo sadar. Nèka Abdullah bin Zubair lo' endâ'. Dâ' iyâ bhâi, engko' tepang abhâjâng ghârâjhi tang to'ot. Èghârâjhi, Pak, tepang abhâjâng, tepang atahiyat. Tepang atahiyat. Lo' aghuliyân sama sakalè tepang atahiyat. Lo' enga', baru assalamualaikum, ngatèla' kènto pas ghârâs sakèng, langsung kalènger. Sampon marè kalènger, èdhâbuwâghi, èngghi adhâbu, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Èlang soko nèttong alhamdulillah. Èpanglo bi' orèng sèttong. Abdullah bin Zubair, "Panjhennengngan èlang soko, alhamdulillah." Alhamdulillah, lo' èkala' kabbhi bi' Pangèran nèko. Ghi' pakarè sèttong, sehat sè kanan nèko. Nèka para bhâdhân kaulâ mangkèn. Muhammad ibn Wasi', toman andi' poro neng bettès. Èngghi. Santrèna baru onèng. Panjhennengngan andi' poro è bettès. Èngghi. Innalillahi wa, jhâ' ngoca' innalillah, engko' ollè 10 bulân andi' poro, ngoca' alhamdulillah ka Pangèran. Dhâddhi kakè sè ngoca' innalillah, engko' sè andi' poro, alhamdulillah. Anami alhamdulillah, kaè. Ontong lo' sabâ' tang mata bi' Pangèran nèko. Kan pèkkèr engko'. Apa sabâ' poro neng mata? Èngghi. Nèka para ulama, èngghi, napa? Al-faqru wal maradu wal maut. Fakir lo' andi' pèssè bân songkan kaulâ bi' sampèyan marè ngrasana. Karè sèttong matè, Pak. Nah, kaulâ bi' sampèyan mon terro bângsa, enga' sè tello' nèka. Tepang fakir, adu'a dâ' ka Allah. Tepang sakè', buru dâ' Pangèran. Bânnè tepang fakir jhân lo' abhâjâng bânnè. Nèka sapa'an dâri Pangèran. Malè kaulâ bi' sampèyan adu'a, awirid, adzikir, sala la fakir, malè ollè ghânjhârân paghi', sala la sakè', malè ollè ghânjhârân paghi' neng akhèrat. Nèka sè èmaksod tojjhuna Allah aparèng fakir bân sakè' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Sè terakhir matè. La matè nèka urusan tèmbhângan amal. Kabbhi nèka bhâkal maso'a kèya. Fakir marè ghâressa kaulâ bi' sampèyan, sakè' la padâ marè ghâressa bi' kaulâ bi' sampèyan. Karè matè. Tello' nèka manossa mestè abâli ka Pangèran, Pak. Ghi' soghi. Adâ'. San la bangkrut, du'aaghi engko' iyâ ka Pangèran. Pas Pangèran sè enga' san la bangkrut. Ghi' sehat, lo' toman enga' ka Pangèran. Baru san sakè', san dâ' bi' orèng masakè', du'aaghi dâ' Allah pas enga' ka. Enga'. Sè terakhir sè nomer tello' nèka, endâ' lo' endâ' kaulâ bi' san mestè enga' ka Pangèran. San la matè, Pak. Orèng matè kènto aobâ alam mangkèn. San la nyabâ seksek, aèssè mardhâ neng dâdâ nèka. Orèng matè nèka arsa bâdâ mardhâ neng dâdâ. Dhâbuna Imam Ghazali, padâ bi' bâdâ carang sè odi' neng dâlem dâdâ. Baru nèka san la orèng nèka napa la bhâdhân laèn, nèka baru arassa. Buru ka Pangèran, akhèr kaulâ bi' sampèyan. Torè, sebelum matè kaulâ bi' sampèyan, nga'-enga' dâ' Pangèran. Pada akhir kaulâ bi' sampèyan bhâkal bhuto dâ' ka Allah Subhanahu, bhâkal acerrèng dâ' Pangèran. Orèng matè nèka acerrèng kabbhi kèng lo' èkèdhing. Acerrèng kèng tanpa sowara, nangès tanpa aèng mata. Palèng nyarè cerrèng orèng para' matè. San la nyabâna bu'-kelbu'an neng dâdâ nèka sadhâjâ kabbhi nèka la kaloppaèn, lo' èman dâ' pèssè, lo' enga' ka ana', enga' tong-sèttong arebbhân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para bhusat bhâdhân kaulâ amonjhâghin matè kènto san la dâpa' mangkèn dâlem akhèrat, orèng sè matè mestè èpanggil. San èpanggil mestè kodhu maju. San maju kodhu ètanya'aghi. San tanya'aghi kodhu andi' jawaban. Nèka. Kabbhi. San matè mestè èpanggil bi' Allah. San panggil kodhu ngadhep. Kok bisa buru? Tarèng neng kènto èpanggil polisi bisa buru ka Kalimantan sampèyan. Matè mestè èpanggil. San panggil, kapèng yapèng bi' malaèkat Zabani. Pangadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, orèng sè ngadhep dâ' Allah mestè tanya'aghi. San tanya'aghi mestè kodhu jawaban kaulâ bi' sampèyan. Lah, abâli dâ' ka odi' kaulâ bi' sampèyan. Pon, jhâ' sampè' dâ' ulama, dâ' ustad. Torè la rèken dhibi', abhândhâ 2 jam bi' kalkulator. Jam, kol 7, engko' alako apaan? Tolès è buku. Kol 8 dâ' kol 9 alako apaan? Tolès kabbhi kertek, pajhujhur. Ghellâ' maca shalawat, ghellâ' arasanan, ghellâ' afitna, ghellâ' nyangka jhubâ'. Tolès kabbhi. Palèghi para' tèdung bâca, kèma bânnya' sè bhâghus bi' sè jhubâ'. Tello' nèko bârnana. Bhâghus, jhubâ', en-maènan, adâ' parlo tello'. Mon ghi' kala sè bhâghus nèka resiko sampèyan malarat ajâwâb laghi' san panggil bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sè terakhir kaulâ ènggi, kaulâ bi' sampèyan pandâ' omor. Namong omor kènto bânnè masalah lanjhâng pandâng, masalah barokah lo' barokah. Makè pandâ' mon barokah, insyaallah arèken lanjhâng omor paghi' lanjhângan Allah. Makè la lanjhâng mon lo' barokah èssè ma'siyat, arèken pandâ' omor neng ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa bânnya' orèng matè omor 50, tapè omor èangghep 500 taon bi' Allah. Imam Nawawi. Imam Nawawi kènto omor 50, sekitar 50 sèdhâ. Tapè omor sampè' samangkèn odi'. Kètab ghâjâ' èbâca mangka. Èlmona sampè' wirid dzikir sampè' samangkèn èbâca bi' orèng sabâbâna langngè'. Padâ bi' odi' orèng. Makè la sèdhâ padâ bi' bâdâ sè ngamalaghi wirid, bâdâ sè ngamalaghi èlmona, bâdâ sè ngamalaghi kètab. Ènggi, bâdâ orèng, ènggi, lanjhâng omor, tapè ternyata san matè, ènggi matè, pon. Adâ' pa-napana, lo' arè-karè pa-napa neng dhunnya. Mangkana sè terakhir, kaulâ coma aberri' empa'. Kaulâ bi' sampèyan, sapangkat kaulâ bi' sampèyan neng zaman samangkèn. Ghâjâ' en-maènan, ghâjâ' paloppa. Ghâjâ' fitnah, ghâjâ' gangguan akhlak bân aghâma. Jhâ' sampè' ka pasar, jhâ' sampè' ka Bhângkalan. Ghân neng tanana la bâdâ fitnah. Èkantongè. Fitnah gangguan, sè maloppa bhâjâng, sè maseng ka dzikir, sè maseng, nèka kabbhi. Kecuali orèng sè lakar ghellâ' èparèngè petunjuk bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èssè aghâma, èssè wirid, èssè dzikir neng HP. Nèka samangkèn, pon. Kadhi ponapa saos kaulâ bi' sampèyan samangkèn sè bânnya' gangguan? Ènggi mon terro bhâjjhrâ, saten-bhunten torè, kaulâ bi' sampèyan, kaulâ mator empa' bâkto saarè samalem. Sènga' mon bisa neng empa' nèka jhâ' en-maènan. Napa polè ma'siyat? Empa', sala omor la dâ'-pandâ' nga' ka'ènto, ibâdâ rang-korang, bhâdhân loppa kaulâ bi' sampèyan, torè saten-bhunten empa'. Napa? Para' maghrib, para' sobbhu. Marè sobbhu sampè' mattowarè, marè maghrib sampè' isya. Empa'. Sampèyan mon empa' nèka lo' alako ma'siyat, bahkan èssè'è dzikir wirid, sampèyan lanjhâng omor. Omor sampèyan makè pandâ', arè kan bânnya'. Anapa? Karna ibadah neng empa' bâkto kènto' jâ-rajâ ghânjhârân. Para rabu sabhâdhân kaulâ, setengah jam sebelum subuh. Sampèyan onèng napa sè terjadi è attas langngè' setengah jam sebelum subuh? Malaèkat amèlèran. Ngesso kaulâ bi' sampèyan, satèya manossa, satèya manossa. Sè andi' hajat, sè andi' wirid, sè andi' dzikir. Satèya, satèya, satèya. Setengah jam sebelum subuh. La osa sampè' sajam. La kurro' nè, neng masjid, jâgâ sampèyan. Ngala' tasbih. Subhanallah, subhanallah. 100 padâ bi' sedekah jhârân, 100 bighi', Pak. 100 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Padâ bi' sedekah onta 100 bighi'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, 100 neng 300. Padâ bi' mestè'aghi budhâk 100 budhâk. Bârâmpa? Ara' sobbhu, Mak. Sampèyan nyarè jhârân 100 èghâbây sedekah, sataon lo' nemmo, Pak. Ka Jakarta, man ka kamma. Nèka enton, sè nyarè jhârân, ngala' tasbih kèto. Subhanallah, subhanallah. 100 bhâi. Sampèyan padâ bi' sedekah jhârân 100. Nèka saarè, mon 2 arè, mon 3 arè, 4 arè, bârâmpa ghânjhârânna sampèyan? Tong, nomer dua, dâri sobbhu, jâgâ jâ sampè' mattowarè. Jâgâ jâ sampè' mattowarè. Ka Isya, apa, Bu? Du'umma rezeki keluar. Kalambhi, pèssè, dhâ'ârân, ka Isya. Malaèkat sè adu'umma rezeki kènto bân arè bâdâ du'umma pon, Pak. Allah la marè ngator pon, namong bâdâ petugas bân arè. Wa' aro sajuta bâgi ka rowa arè satèya, wa' 3 juta, samiliar bâgi ka imam saompamana. Bâdâ bân arè. Ya, malaèkat kènto sè adu'um kènto, èngghi. Bâdâ petugas apa èngghi? Ya, dina'-dina' lagi bâdâ nasè' maso' ka roma rèya. Nèka bâdâ petugas malaèkat mangkèn. Sè maghâmpang orèng sè ngala' bherrâs, sè maghâmpang orèng. Nèka sè ngater dâ' kaulâ bi' sampèyan samangkèn. Orèng sè nanem nèka, bârâmpa bulân sè nanem nèka. Mè' padâ pakalangghâr nèka. Nyaman ngompa'. Nèka bâdâ malaèkat sè ngator. Wa' kalèngkèng ro lagi neng lèr ghunong neng anu, bâdâ petugas kabbhi. Ya, nèka ghi' lagghu bâdâ petugas. Petugas sè malaèkat kènto biyasana maos napa? Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Mangkana dzikir kènto 100, èkajhebbhâr rejekkè ghi' lagghu. Arè sobbhu sabellunna mattowarè. Mon cè' ngantok jhâ' tèdung, Pak. Aodu' tèdung toju' malè sampèyan andi' odu'. Nèka dâri kèra-kèra, dâri pentingnga orèng lo' tèdung è antarana sobbhu sampè' jhâ' ta' mattowarè, sampè' para ulama, para kèyaè nganjurraghi sè cè' ngantok aodu' tèdung toju'. Karna orèng tèdung toju' lo' bhâtal, orèng sè aodu' kènto lebbi jembhâr rejekkèna tèmbhâng bi' orèng sè lo' andi' odu'. Nèka du'umman rejekkè. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Mon pas sampè' bhâjâng duha, Pak, bânnè kèng mattowarè." Èngghi. Nambâ sakejjhâ' 15 mennit. Bârâmpa duha dâ' ka mattowarè? Rubu', saparapat mennit. Mattowarè, pas tambâ saparapat, Pak. Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon pas dzikir marè sobbhu sampè' bâkto duha, marè mattowarè nambâ 15 mennit, Pak." Nèka sampèyan andi' ghânjhârân hajji bân umroh samporna. Bân arè hajji, bân arè umroh. Orèng bâdâ è lèr ghunong, napa? Para' marè sobbhu sampè' duha, lo' tèdung. Pon, para' muslimin. Para' maghrib. Para' maghrib kènto du'umman rejekkè dâlem, Pak. Akhlak, istiqomah, kenceng, pènter, cerdas, pokok bhârâng dâlem. Nèka du'umman neng asar. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi orèng sè tèdung asar kadhâng èkawaris ghilâ. Rejekkè dâlem, rejekkè otak, rejekkè èlmo, rejekkè akhlak, rejekkè kenceng ibadah, bhâghus akhlak, dâ' bârâ tangghâ nèka neng asar du'umman. Mangkana para' asar sampèyan aodu' sabellun maghrib. Jhâ' pas ngènè'aghi dangdut. Malaèkat teppa' adu'um nèka kèya. Kompak è antarana tatangghâ, satarètanan, ana' sukses, ana' toro' oca'. Para' asar du'umman. Karna bi' ulama pakon ana' ngala' odu'. Polè ghellâ' kènto padâ ghânjhâr. Subhanallah 100. Alhamdulillah 100. Allahu Akbar 100. Padâ bi' sedekah onta, padâ bi' sedekah jhârân, padâ bi' sedekah budhâk 100. Para sahabat kaulâ nèka sè èmaksod. Pon, marè maghrib sampè' isya nèka sampèyan jhughân. Mon bisa nao polè jhâ' maksiat. Jhâ' en-maènan. Sèttong bhunten neng-enneng sampèyan. Jhâ' alako bhârâng dhân-bâdhân. È antarana maghrib bân isya, bi' ulama èdhâbuwâghi fadilah onèng napa è antarana maghrib bân isya nèka padâ tang iman. Orèng sè lo' bisa jâgâ malem, sènga' jhâ' palopot maghrib bi' isya. Sala ta' abhâjâng witir, sala ta' abhâjâng tahajjud, paghi' isya, è antarana maghrib bi' isya, pè' ngèdhâghi dangdut. Nèka èman, kaulâ bi' sampèyan sè lo' ahli tangè malem, jhâ' buwâng maghrib bân isya. Ngala' Qur'an, ngala' wirid, ngala' dzikir. Abhânta bhârâng bhâghus dâ' kaluwarga, sèttong bhunten. Abhânta bhârâng-bhârâng amar ma'ruf nahi mungkar, arasan èlmo, arasan kabhâghusân, mèkkèr bâdâ tatangghâ sè èbhânto bân samacem. Nèka è antarana maghrib bân isya. Lah, empa' nèka para', Bu, para' sobbhu, para' maghrib. Marè sobbhu sampè' matoarè, marè maghrib sampè' isya, nèka mon kaulâ bisa panyessè'èn kalabân ibadah, jâ-rajâ ghânjhâr sampè' ibadah sè rèng sè empa' kènto ataonan ghânjhâr. Lem saarè kènto ataonan. Mangkana jhâ' anè paghi' bâdâ orèng èngghi sè tèmbhâng amalla bi' Allah, sè èokor omorra neng 50 taon, tapè ternyata amalla ibadah palèng bi' odi' 500 taon. Ana kènto. Onèng dâ' tempat-tempat molja, onèng dâ' bâkto-bâkto molja, sè èghâbây ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para, Bu, mensiasati kaulâ bi' sampèyan laghi' san matè. Malèlo', malèlo', malèlo' berrâ' tèmbhângan sè kacèr, èlè berrâ' tèmbhângan sè kanan. Tello', fakèr, sakè', matè. Sadhâjâ kènto bâdâ hikmat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malè kaulâ bi' sampèyan dhâddhi manossa sè salalu abâli dâ' Pangèran, salalu enga' dâ' Pangèran, salalu ngambuwâghin Pangèran Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr salamet sana' potowan. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amonjhâ'aghin ka'dinto sè bisa atorraghin dhân kaulâ è sa'at mangkèn atas sadhâjâ sala lopot, korang langkong nyo'on sapora. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.